Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ бэрт сэргэх быыстапканы көрдүлэр-иһиттилэр. Дьүлэй нэһилиэгин олохтооҕо Вера Ивановна Аянитова идэтинэн бэйэтэ библиотекарь эбит. Ол да иһин буолуо, нэһилиэк улуус историятын кэпсиир паапкалары сэргэ уран тарбахтаах маастар оҥоһуктара киэҥ сэҥээриини ылла. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Трудора үөрэппиттэрэ быысапкаҕа. Онтон үөрэммит быысапка буолбутум. Онон ол хаҕана ойуулаах үрүҥ таҥастарга ойуу ман ойуулаах хотуоба ойуулаах атыланан ол ыттыктар холобур бааллар онну ыламмыт тигэр этим. Саха Республикатын норуотун маастара, Дьүлэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Вера Ивановна Аянитова быысапка курдук иис намчы уонна кэрэ көрүҥүттэн саҕалаан, билигин иистэнэр эйгэтэ бэрт киэҥ. Тоҕуһунус сыллар саҕаланыыларыгар улууска аан бастаан кыбытык киэргэтиилээх уһуйаан итиллээччилэригэр сахалыы таҥас тигэн киэҥ биһирэбили ылбыта. Оччотооҕу кэмҥэ просто мин бэйэм баҕаттыбынан толкуйдааммын кыра оҕолорго типтим детсад оҕолоругар үбүлүөйүнэ ыһыах буолуохтаах Кулаковскайга онно бэйэбит нэһилиэктэ буолбут онтон Норьоҥнайга үбүлүөйүнэ буолбут онно киллэрбит уонтан таха комплегыманы типпитим Бу аттарыы баата бу маннык. Уонна бата урукку тесма уонна хаахамат. Наһаа үчүгэй билигин бу көрөр дьэм үчүгэй баайд. Баайыы былааттар эҥинэ бэйэлээх паннолар олбохтор ортолоругар кыайыы сылгарынаммыт дириҥ ис хоһоонноох таҥас кырадаһыныттан тигиллибит оҥоһукка киһи хараҕа быраҕыллар. Сэрии ыла диэн ыарахан сыллар буоллахта. Ол иһин хатыт хараҥа дьүһүннээхтэрин аталбытым. Ото кыайыы була үөрүү, көтүү, сырдык дьүһүн буолуохтаах диэмин онно сырдыгын хатаабытым. Уонна кыһыл, уонна ити хонуу халлаан буолар буоллаата халлааммыт, хонуубут, чыычаахтарбыт, туохпут баты үөрбүт курдук буолаллар, сибэкилээбит баты тыллаллар курдук. Уонна ити ийэ оҕото кэргиллэн кэлбит үөрүү буолла, үчүгэй буоллаа дии. Онон сирдэтэммин наар сырдык өҥ тугун талаһа атаабытым. Бүгүҥҥү быыстапканы тэрийбит Вера Ивановна сэргэ бииргэ төрөөбүт балтылара эмиэ ииһи-ууһу баһылаабыт дьон. Ийэбит уран тарбахтаах иистэнньэҥ Александра Иннокентьевна, уһанар дьоҕурдаах аҕабыт Иван Петрович Гольковтары удьуордаан бэйэбит сөбүлүүр хайысхалардаахпыт дииллэр. Галина ордук таҥас тигиитинэн, Александра кыл-сиэл, Лидия туос оҥоһуктарынан ылсан туран дьарыктаналлар. Туос наһаа үчүгэйдиэхтэн Сыта, киһи илиитигэр сыстара, аны хатаан тиктэххинэ бу кырыһабайа, киһи умсугуйан тигэ туруох курдук. Киһи наһаа сынньанар, уоскуйар, сөбүлээн дьарыгырар дьарык диэн оһуобай буолла дии. Бу буоллаана Тымтай диэн. Аҕам Уйбаан диэн оҕонньор баар этэ, ол балыктыыр этэ Таатта үрэххэ. Тууга балык киирдэҕинэ онно баран көрөрүгэр специально тиктибитэ. Онно тигэрин көрөр этим. Онон бу быатынан була манна туох мас угар. Онно мын хүгэмман барар этэ. Онно манна балык бэҕэн аҕалар этэ. Икки хос туос бу туоһа. Бу хитиитин ийэм хатар этэ. Мантыгын эмиэ ийэм хатан биэрбитэ. Ийэбит илиитин сылааһын иҥэринэн быыстапка нэдиэлэ устата улуустааҕы киин библиотекаҕа турда. Быйылгы Ийэ сылыгар анаммыт биир дьоһун тэрээһин үгүс ыалдьыты түмэн бэрт интэриэһинэй маастар-кылааһы дьүөрэлээн, астыммыт да, сэргээбит да элбэх буолла. Ыал ийэтинэн диэн оту мээнэҕэ эппэттэр, оҕо төрөппүттэрин көрөн улаатар. Бу билигин көрөн аһарбыт сюжеппыт онно туоһу буолар. Бу Вера Ивановна дьиэ кэргэнэ, ийэтэ, аҕата уонна бу бииргэ төрөөбүттэрэ кырдьык даҕаны ураты дьоҕурдаах дьоннор эбит.